Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь, утверждение мое и прибежище мое, и Избавитель мой. Бог мой, помощник мой, уповаю на Него, защититель мой, и рог спасения моего, и заступник мой. Хваля призову Господа, и от враг моих спасуся. Одержаша мя болезни смертныя, и потоци беззакония смятоша мя. Болезни адовы обыдоша мя, предвариша мя сети смертныя. И внегда скорбети ми призвах Господа, и к Богу моему воззвах. Услыша от храма святаго Своего глас мой, вопль мой пред Ним внидет во уши Его. И подвижися, и трепетна бысть земля, и основания гор смятошася, и подвигошася, яко прогневася на ня Бог. Взыде дым гневом Его, и огнь от лица Его воспламенится, углие возгореся от Него. И преклони небеса, и сниде, и мрак под ногама Его. И взыде на херувимы, и лете на крилу ветреню, и положи тму за кров свой, окрест Его селение Его темна вода во облацех воздушных. Ото блистания пред Ним облаци пройдоша, град и углие огненное. И возгрме с небесе Господь, и Вышний даде глас Свой. Низпосла стрелы, разгная, и молнии умножи, и смятея. Явишася источницы воднии, открышася основания вселенныя. От запрещения Твоего, Господи, от дохновения духа гнева Твоего. Низпосла с высоты и прият мя, восприят мя от вод многих. Избавит мя от врагов моих сильных и от ненавидящих мя, яко утвердишася паче мене. Предвариша мя в день озлобления моего, и бысть Господь утверждение мое. Изведе мя на широту, избавит мя, яко восхоте мя. И воздаст ми Господь по правде моей, по чистоте руку моею воздаст ми. Яко сохраних пути Господни, и не нечествовах от Бога моего. Яко вся судьбы Его предо мною, и оправдания Его не отступиша от мене. И буду непорочен с Ним, и сохранюся от беззакония моего. И воздаст ми Господь по правде моей, и по чистоте руку моею пред очима Его. С преподобным преподобен будеши, и с мужем неповинным неповинен будеши. И со избранным избран будеши, и со строптивым развратишися. Яко Ты люди смиренныя спасеши, и очи гордых смириши. Яко Ты просветиши светильник мой, Господи Боже мой, просветиши тму мою. Яко Тобою избавлюся от искушения, и Богом моим прейду стену. Бог мой непорочен путь Его, словеса Господня разжена. Защититель есть всех уповающих на Него. Яко кто Бог, разве Господа, или кто Бог, разве Бога нашего? Бог препоясуе мя силою и положи непорочен путь мой. совершаяй нозе мои, яко елени, и на высоких поставляяй мя, научаяй руце моя на брань, и положи еси лук медян мышца моя. И дал ми еси защищение, спасение, десница Твоя восприят мя. И наказание Твое исправит мя вконец, и наказание Твое то мя научит. Уширил еси стопы моя подо мною, и низнемогости плесне мои. Пожену враги моя и постигну я, и не возвращуся, дондеже скончаются. Оскорблю их, и не возмогут встати, падут под ногама моима. И препоясал мя еси силою, на брань спял еси вся востающия на мя под мя. И врагов моих дал ми еси хребет, и ненавидящия мя потребил еси. Воззваша и не бе спасаяй ко Господу, и не услыша их. Истню я, яко прах пред лицем ветра, яко брение путей поглажду я. Избавиши мя от пререкания людей, поставиши мя во главу языков. Люди, ихже не ведех, работаша ми. Слух уха послушаша мя сынове чуждии солгаша ми. Сынове чуждии обетшаша и охромоша от стезь своих. Жив Господь, и благословен Бог, и да вознесется Бог спасения моего. Бог даяй отмщение мне, и покоривый люди под мя. Избавитель мой от враг моих гневливых, от востающих на мя вознесеши мя, от мужа неправедна избавиши мя. Сего ради исповемся Тебе во языцех, Господи, имени Твоему пою. Величаяй спасения Царева и творяй милость Христу Своему Давиду и семени его до века.